Welcome back, Sista Lovers, mai iha programa Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. So, ohin loron, hamutuk nafatin ho ha'u, Julia Kenidia, ne'ebé sei lori no akompaña Sista Lovers sira ba iha edisaun ohin loron nian. No espera katak Sista Lovers sira mós nafatin iha kondisaun ne'ebé di'ak, saudavel no iha vontade ne'ebé di'ak hodi asiste ita-nia edisaun ohin loron nian ne'e to'o remata. Ya, iha segmentu primeiru ne'e ita sei bá asiste hamutuk designer ida ho naran Kak Wawan. Ne'ebé iha semana kotuk halo eventu ida kona-ba fashion show iha Oka Rudal ho tema Fiore Arcobaleno Fashion Show. So ida-ne'e atrativu tebes tanba iha ne'ebá inklui mós designer timoroan barak ne'ebé bá asiste no mós modeling husi ajénsia oioin ne'ebé mak halo runway iha ne'ebá. So, Sista Lovers sira hakarak hatene kona-ba informasaun ne'e, ita bá haree hamutuk ita-nia vídeo badak tuirmai. So, let's check it out. Sista Lovers, hamutuk fali ho ami iha edisaun ohin nian, konserteza ho informasaun foun husi ami. Yaps, Sista, ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun kona-ba obra husi estilista ne'ebé mak hatudu ona nia moda oioin. Foin lalais ne'e hatudu nia obra sira liuhusi ita-nia joven timoroan mane no feto ne'ebé mak iha talentu kona-ba mundu modeling. Iha segmentu dahuluk nian, ita sei mai ho eventu fresh ida ne'ebé mak foin lalais ne'e realiza iha salaun Oka Rudal, 7984. Konserteza Sista Lovers sira barak mak asiste iha eventu ida-ne'e. Tanba iha performa ba runway husi joven feto no mane ne'ebé mak hatudu ona vestuáriu husi estilista Kak Wawan nian husi eventu Fiore Arcobaleno Fashion Show. Kak Wawan hanesan ema estranjeiru ida, maibé nia hatudu ona ninia obra no kompleta ona sosiedade nia presiza. Nia obra barak ona mak ema sempre utiliza iha festa, konsertu no seluk-seluk tan. Sista, ida-ne'e inspira tebes ita, nia maluk timoroan sira, para iha espíritu kriativu no iha motivasaun, inovasaun atu nune'e bele kompete ho estilista husi nasaun seluk. So a big congratulations ba Kak Wawan, ne'ebé mak iha nia motivu rasik hodi realiza ona nia eventu hanesan Fiore Arcobaleno Fashion Show, ne'ebé mak partisipa ona husi model no artista timoroan hodi hatudu ona sira-nia talentu. No rezultadu husi obra Kak Wawan nian furak tebes no elegante tebes. Oke, kalau untuk semua prosesnya itu kan berawal dari tema ya, berawal dari tema. Kalau temanya itu kan Fiori Arcobaleno. Fiori Arcobaleno itu warna-warna bunga, matahari, terus warna-warna pelangi, itu yang diwujudin di bunga. Akhirnya terwujud seperti ini gitu kan. Kalau prosesnya itu cukup lumayan panjang juga. Makan waktu sekitar 6 bulan, setengah tahun kita sudah mulai start. Banyak kendala sana sini yang akhirnya semuanya bisa terwujud kayak gini. Berkat semua sponsor-sponsor yang ada, sponsor-sponsor semuanya, saya terima kasih banyak untuk semuanya. Selama berkarir di sini itu ingin menunjukkan sesuatu yang saya harus membuat sesuatu untuk negeri ini, untuk Timor Leste. Karena saya sudah lama banget berkarir di sini, saya harus mewujudkan dan menghidupkan fashion di kota Dili, khususnya Timor Leste, supaya orang-orang dan teman-teman fashion designer lainnya juga bisa menggarap sebuah fashion show itu menjadi sesuatu yang indah untuk dilihat, enak untuk dipandang, warna-warnanya juga cantik-cantik gitu. Jadi enggak menggarap sesuatu yang sembarangan. Itu yang seperti kalian lihat ini, ini wujud dari kita semua, tim semuanya. Banyak banget masukan dari tim, anak-anak Timor Leste yang berbakat semuanya, segala macam. Stage act-nya, Kak Lele, Kak Juvi, itu semuanya, makeup artist-nya, Kak Elizabeth, thank you so much, Vika Minya, Ika, thank you so much for Ika, Mami Jasto, semua teman-teman artis, semua teman-teman artis, Marvis, segala macam, Dahlia, gitu. Kalau aku sih lebih suka, sebenarnya lebih suka sesuatu desain itu yang klasik, sesuatu yang klasik, sesuatu yang kita bisa, kalau klasik itu kan long lasting, bisa dipakai segala macam zaman, gitu, dari zaman 10 tahun ke depan, 20 tahun ke depan, itu setiap industri fashion itu berubah desainnya terus, gitu. Tapi setidaknya kita harus tahu 10 tahun ke depan ini pasti orang masih akan pakai. 5 tahun ke depan ini pasti orang udah nggak pakai lagi. Ini zamannya, ini sebuah hal yang kuno, jadi itu harus ditinggalin. Tapi sesuatu yang kuno itu kadang bisa muncul lagi sekitar 20 tahun ke depan. Untuk overall. Oke. Untuk kesannya itu sangat excited banget bisa mewujudkan warna-warna yang akhirnya bisa digarap seperti pelangi. Terus pesannya, warna-warna yang saya keluarkan ini warna-warna yang kemungkinan itu akan terus ada karena ini warna-warna flower. Ya, Sista Lovers sira, vestuáriu ne'ebé mak furak mai husi ema ida nia liman. Estilista ne'ebé mak iha ideia rasik hodi dezeñu obra ne'ebé mak furak, hodi kria, hodi hamosu ideia ne'ebé mak kriativu, konserteza ne'e tenke mós iha prosesu ne'ebé mak naruk, hodi kompleta vizuál ne'ebé mak furak iha matan. Wow, vestuáriu ne'ebé mak mesak furak, la'ós de'it vestuáriu mak furak, maibé model sira mós mesak bonitu no bonita tebes. Ho make-up look husi makiajen timoroan ne'ebé mak kolabora iha eventu ne'e. Ya Sista, ita espera katak mundu estilista iha Timor sei dezenvolve ho di'ak liután. Mai tan ho look ne'ebé mak fresh no diferente. Nafatin diversifika mundu indústria fashion iha futuru oin mai. So, parabéns ba ita hotu nafatin promove imi-nia talentu. Ne'e ha'u sai hanesan model ba iha fashion show ohin kalan ne'e, iha Anti Textile, ho nia tema Fiori Arcobaleno. Oke, kona-ba sentimentu mai ha'u, ha'u very, very, very excited. Tanba ida-ne'e la'ós mai ha'u-nia first show, ne'e ha'u hala'o show dala barak ona. Antes ne'e ha'u halo show iha Indonézia, i depois ha'u mós mai ha'u halo parte hotu iha Timor. Tan ne'e ha'u sente kontente tebes, tanba ho kontribuisaun husi ita-nia designer Wawan, maske nia Indonézia, maibé nia hakarak atu promove model sira ne'ebé mak timoroan, ne'ebé mak iha talentu. Tan ne'e ha'u sente kontente, i depois ha'u hakarak hanesan oinsá atu bele lori tan fashion ida-ne'e bele ba liu oin, maske labele iha Timor de'it, maibé ha'u hakarak oinsá atu bele lori ba to'o iha liur. Oke. Hasil husi Kak Wawan ne'e mesak kapás, furak, beautiful, elegant, all hotu-hotu iha Kak Wawan. Tanba diferensa entre ema ne'ebé mak suku de'it ho ida ne'ebé mak designer. Tanba wainhira iha designer, nia sei halo buat ne'ebé ke simples, sai buat ne'ebé ke di'ak i furak. Ho ninia ideia sira ne'ebé mak kriativu, produtivu, halo kriativu sira-ne'e ne'ebé mak simples, sai furak hotu kedas. Tanba ne'e, ha'u-nia komentáriu ba Kak Wawan, Kak Wawan, ha'u bele hatete dehan katak iha Timor, maske Kak Wawan ema Indonézia, maibé ha'u bele dehan katak oras ne'e daudaun iha Timor, Kak Wawan sai hanesan designer ne'ebé ke di'ak. Ha'u husi ajénsia Suri Timor, ne'ebé mak hola parte iha Kak Wawan nia obra ida-ne'e, ha'u-nia sentimentu, ha'u sente kontente tebes, bele hola parte iha obra ida-ne'e. Hanesan esperiénsia foun ida ne'ebé maka furak tebes mai ha'u. No mós aumenta tan ha'u-nia kapasidade, no mós abilidade oinsá bele hatudu ha'u-nia catwalk iha runway ne'ebé maka naruk. No sente orgullu tebes. Sin, ha'u haree obra ne'ebé mak Kak Wawan hatudu no pasa mai ami hodi hatudu ba públiku. Ha'u haree furak tebes, ho nia fashion ne'ebé ke reprezenta nia hakarak no nia gosta, no ida-ne'e mós hatún mai ami hodi espresa ba públiku katak karya ne'ebé mak, obra ne'ebé mak nia fó, bele anima ema ho buat ne'ebé mak nia iha. Oke, Sista Lovers, obrigadu tanba nafatin iha kanál GMN hodi asiste programa Sista. Yep, ohin ita liu tiha ona ita-nia segmentu primeiru, no iha ne'ebá ita haree ona eventu ne'ebé kria husi designer Kak Wawan. Hanesan ita hatene katak Kak Wawan designer ida husi estranjeiru. Maibé ho nia fuan ne'ebé boot, nia hakarak mai promove nia talentu kona-ba design iha ita-nia nasaun. No espera katak ho nia prezensa no iha kriatividade ne'ebé nia iha, bele inspira designer timoroan seluk hodi bele dezenvolve designer, mundu design iha Timor-Leste kona-ba vestuáriu sira. So, ida-ne'e mak rezumu badak ida husi ita-nia segmentu primeiru. Agora ita sei hakat ba iha ita-nia segmentu segundu.